Pulyana ang secret light dala ni channel no belai hami maro tamani hamba ang tini video khanyam singa tutkana makai bekya tamne hamba ang khoroksa borongna asuk bukha rui hamjaka abose brota bukai ana yakar kalang tango apana ang pana konyam sungo ba ana khlaima hai tai ke bana ta khlai dong asukna mijano o gotana party ota kai bo kai sangna kojongna bini mani mun joto pajakse Nome kajana hanai. Dom Kai- pore. pore ang pongyang ro beranya thangka kai khana kata bini kahini ko kajagai agi kakla jak kai bosabo masa kanang bosa theijaka nai khana kata ang yang ma songo sabo sarukliya Aku bi kokta. kubi kongno sake batam no nai kirgoi kajak deta nang sabe kajak manno tong je angle anchalaw nin thek nai thok rang bo kanang angle pra rang kanang ko soge chai nai yander hono Khorokni hamsake kajana jora tabuk chala seman ka bini buri agi buibe kajage busaibe kagla jak plus ceraibo khibi jakhane haipono chala agini lacha kongno pogi tabuk o buribe 2 bosor kahamye tongi tomani abose tabuk tewecha kajana jora phaipurke buri o chalano rangkre bikra busa chala sitrahne yakar kelangka abo kahai kogrongno khanau tetamo sachenai norno wansugi nasidi phadinge bisi kok sayakare o takuni secret library khulge saiman laina abage a secret library channel no pathik jora kahamye nai buchimanai Sekang sinmung sanai chingno tini usturi rohorne chelani mung chomoi debarma bini hamsma burni mung s debarma pulia sekang selabai beri Facebook di sinui number nai koksai tongka apro celano sekang o burni saka nini boyfriend eba hamsma celada tong jodi keri hingkai ani girlfriend engge demano cheng khoroni logi boxage tonglen celani kongno khane buribo hamsuko hniya gosirika a celano adiki khorni hamchalai tongma jora borok first obichoroni thaisire melao thangi bere lekya a jora borok mela bere mang hor engi thanga henge chala wansugo tabu hor kutugo lama haksal angnono tunike lama roko pirok puro eba thangpur pano risk engi mano abake neng ani nogono tongi thoi khna thangsidi celani kongno khane buri da kohniya a salo celani nogo saljo thoi aboni next day celano thangi tunike a burno bini nogo tei abo hakina a sal a jorani simi chalabai burni parents soto saimane borok permanent ke tonglaicha salcha chala o burino saka neng ani nogo phai tong phachidi tangi hinkai ambo samung ro khaki noga asuk tongmaya te ani ama bo nogo sachung se tongo abagi neng ani nogo himsidi chala aba koksai o burino bini nogo tlangi tonika kajana bagino but tamasane tabuk chalabai buri khorni gan o thanchake tonglai pro a jora chala nuka bini buri bono khogi alka chala ro text call khaimani apur chala abono nogi receive nangka maneke bini ori sinama bagi bini bihik eba burino bojogi saka ang tongi ba neng tei tamne alka chala ro tomung haime tongi phonok girlfriend boyfriend ati kono tei kisai risiti lakya eba kokbang lakya haipano khorni hamjalai tongba borok teise bujilai hamui thango apuni 4 mas eba furmania gulo chelate buri o burni kami bernya thangka a jora kamini baksa borok o chelano saka nini buri age waisa kajage bosabe kaglai jakse tei bosa chereba khoroksa thejak neng abo sajeman kamini borok o chelano atigi saka apuru hinkai tetamo sajene o chela ekdom sok ange wana chinda kalai thangka tamani hinkai bo a burni amsuk sal jora sikile hine wansukui tomani ba tabule kabo kajak bosawo khibejak eba bosa thejak hani semanka Cela aborok saimane apuro o burino bini nogo kabui cela henke dari bini nogo thangai wansuk tongka tabu angtam khaima chano ani ama babu a burni lajakok abo joto kubui saiman ke te chino accept khaigelak ama babu ano ekdom joli jane cela ati wansuki bukhani kok bukhano chobui tongka abo hake cela bai buri phone te simi 1 month eba 1 mas kahai a jora kok simi salai tongka Haipuno cela bukha tekto bukha kosto nangjagi tongmalia tabu laso ke bini ama babono joto kubikok saka bini hamsama buri agi kajage busaibe kaglajak tei busabo khoroksa thejak abo joto kubikok cela bini ama babono saka apuru bini ama babu kisa joli jagi saka neng pulia nugeda bahai sinia nuge burina hamjak buma pupa atike saka o celano haipuno tabu born busa eba a cela se hamjak tonguba a busani tomungno nasigi buma pupa laso kaisa kok saka agi je engna tomani engkha tabu nor khorone kahamke bujile tongi manke tongladi jeng kun ongchagya celani buma pupa abo hai kok sai o burino tewese accept khakya abuni olo henke borni relationship tewese pulani ka jotone thik thak engkha mane কোনো problem करके जतन हामुई तंगलाके पुलियानी
hamsama kahai keno a bagi celate beri khongni no khongni buma bufa jotona malaye a chelabe beri kanya kok salake apur celani bufa saka jengba asuk family chukya keri no khong kanya henkai nor kisa rang ridi sachule kaiman glak a jora beri buma bufa gosinaka au sachung kaime henkai Kini je man mani rang abobo jeng rinai abagi jengbo je mansak rohornai khongni no khongni okra borok atikok sawi puchile tongka jotono kanya hane o chelabe berino aboni yakulo beri o celano saka ang tabu kajana musungya ko nogo rangni problem mani rok paiman glak abagi ang tabu kajana musungya jeng tabu nengbo angbo jani jano ko tongla chine joro wase uchu jeng nok roko la chule tongla chine berni abo hai kok no khane chelabo go siapono abo hai rangni problem hne sajake da ko hne go simanaka ati khle tabuk bor relationship 2 bosor completing kate o bosor katar eba new year 2023 ni salo joto palbaksa bor picnic thangna kok salai tongmani apro beri saka ani dress kore ang picnic thangna musungya nor thangna chiri berni kok khane chala a berno agur tola tlangi dress katalo parika tebo cheng khorne 2023 bisi katalo picnic thangna hane ba jepro picnic thangna salphayo a jra beri saka ang tini emang hamenugo abage thana muchunglia norok thangna chidi borni kongno khane chala kuno sana keri jaka emang hamese nugo henka ba tetya masasne chala da kohne sachone bini dollar by new year picnic thangni bere phekya olo chala nogo sopai a horo borni call khaimani call waiting manka abage chala message call bar bar alka number by call khachika o borni haipano beri call receive khaya number block karika a chalani joto number no apurgi chala ekdom wana ma bagi tension thanji tongmalia a hor 11:30 eba 11:30 tauna berni nogo thang sogikya a chala a jra buri nok doka khuluk dihmani nok doka khulukya buri nok bisingo habai bini phone ni sim sokoge hoirika yagulo chala nok bisingo habai a buri singa ang as call khamani sabobai call waiting tangi call receive khaya tangi ani message no reply ria tei tangi ani number no ke block makai tabuk nini phone bisini a sim ro biang khulukjak biang kamai thanga a kok sawi thapra phungjar ka chala a burno a jra buri saka ang kebo kok sama kare ang hanyo it sakhane sim khulugi tonibu tei nung asuk horo tangi ani noko pai nung tabuna ani nok ni kotuli thani buri atike ostelana dom kirui kotugi saka bosajini tomunu nokei nok ni buma eba o buri buma saka boke asuk horo tabusi nogo family bahage bo o horo thangi manai bo tini chin oron tongi thoi khana thang situng abo hage burni buma sama bage chala a horono burni oro tongi tongkha aboni next day eba phungo chala thuma basai o burni saka nung ana asuk chala thangmani salja moitoma kaine nung ana tabuk bo kubui hamsa ko henkai angmai baksa ani nogo tabuno himsidi a jora buri saka ang tabuk te nung bai thaya olo jepro kajene a jora simi thangsinai haibono tabukle te thangmalia burni ati kono khane chala apurge changra hanyo tatal kok saka nung ana hamsakya ang semanka nini simida alka chala tongba ani bo alka buri tongo buibaino kaje phunugana chala aba hake o buri tatal kok saka apurge buri bo saka thangdi nung sabobai kajene kajeri ang tebo nini sai chala kaham naithokte rang ganang nawuna nini le rang bo kuri baki anona hamsaki maneba hamsana henkai rang nangedi ba buri atike o chalano mane ke buibe compare kai saka nungle chalabo sitra te rangbo kuri abaga nungme ase hamsomaya abake buri direct saka yakulo chala onek bujugi na kya haipano buri go silia buri patha kok saka nung tabuk nogo thangete ano call message ta khachidi a nung baite kuno kuri kya buri patha kok atike sawi a salismi chalabai buri breakup ba kaglai thangka pathiko chala jotono chigonsa kok kasarka ani kapal ka hai nor kebo tamanjak badi asuk buri sikile hne hamjak tomani olo semanka buri age buibe kajake kaglai bosabo khibijak hne rok abo saimani bo ang joto accept khai go sinaka abuni yakulo bo ano chala sitra rang kari hne yakar kalaka oburi hinke abo ani tamo chaya tong jeng chala jodi buri sikileno ati khle tongi chai yakar ke jengno bui busuk hamya chaya salai kamu ba tini o buri tomung hamya ange bunyo thokai mani bini abo ke kahamda angkha lokoro kisa wansugi nedi abono joto jagata chalamang hamya angkhana ullakai haitai ko bobo ang Facebook thangka do Facebook thangma pore ang bin photo rong nokoi bona hamjaka gai number rok sanka gai number rok sanaya koi bobo rakha gai ang sangka bona nini chela ta tong gobo korei hinsao gai haji yapri baksa kai humlai na nai ang bona saka mane ne bona propose khai ta ga gai da bobo ino hangka gai hma pore gai kok saka kok salakya gai tuman hairok na bobe kok samone nga salsa kai officeron mela phasere mela
Oh thangni thajori mela. Heh aboyao man tu dui bosor ni pore ta Oh au okay. ta bosor haike mela hayo ka adino khai bono saw mela tei korubute ano kisa jao kata gorung na sing kai ba na phain ta nai ka bana gobono ang thangai sari ko satan taimo thangai na haraya koi mela goruk phakya kai goruk phaya koi bongni para ba sin para to kisa hasal bula ka lama kisa horong kai risk nai tongkhang tongai botonai ditonai dehna na ka ayangni masong no bo ta bini masong no ba ang kol khai saka ama bono khana phongai tun phaisina tabo horong thangka angka horni beba lama hasal ni risk saka bono ka akoi horsa thu tonai dikha angka tonai ri akoi sini nogoba ang wan sukota sin nogoba bari basa kragi bari basa emne tongo baisong kaje thamu kyangka mamu songai dok kari ne ang wan sukai tubu ton sine ni Gai nungni nogo telang purong ke burini enggo bo jotono seman jagam te dia. Ngani nengo jotono seman kata. ye ang ayang masona ko sawnya tui hekitai ko Da gam para. kai ang bono saka amni yang lampon saka ko ang to bona adong rungbala kai adong sinora haitong phasidi sinora mamuro bo songna ako kare ang bo kam lo ko thangkai yang ma bo hamyang jak ko bo han e akong haina sao ka haye akoi tong lai ka ko kam kon khan tong lai kai apro bo bini kisa karikar mane ka ba ang betong to tanya oin selarong ba kok sawi hamja ko roknai bising kok saw kai amte ko ono barna 3-4 bar na ngai kisa problem lai haipna asa kothana tol lai tai garona ham thang lai ko lai haike mang tong ha kai Oh mane kai ajora rogo pulao ni nor than noi purba hnya ni brinol kare alka be kok rok sauta. Ngening saiman phono ta sa hamle thang da lokai resiti walai phon ham thang da na buji woi. Ngai dom pore. Pore ang pongyang ro pere nya thang ka kai khana kata bini kahini ko kajagai age kakla jak gai basabo masa kanang basa thei jaka nai khana kata Ni nor tumani koi mas koi bose pore nung bin par beren thang. ang emne 3-4 mas ni porengna Oh mane ko agi to berai hayo habon thobuya angka dino kai thobuya ko 2-3 sak berai hekta angka apono parambaron sagada. bongni yang ni khuktenya khana kata bin basai song khuktira Ngani bin base no tam saba. Mane tam sa bolte aba hai যেমন ববাই বা বড় কাহাম ববাই টং দি হিন্দা সা আগে জেংনা তাং খার হনে amte ya nang bin kahini rok saja mangkha song kai tam kahini na ango kisa bokrong ko hai thakata kai saime ya tam ba basai na ang sungka gasman ya bolo ko bo age amte kai osa kaja gai kak lai thangka binisla ko borok khamya drakso jog rok nang gai dili satago dili bolayo dili sat ko layo tok layo amte yang gai saka gai tui he kata so gai amte ro kunang saime ya saka gai ang pansoka ka afro bonang kai he kenang tong de ang at kaisa sama ang kai tamjene bokro epe khaing thangata ang kai nang tong de ang no thang hai gina nai haikya khana gare ngai apro no bin bazai sagata mane botsera bo khorosang kha ngai chimbin sira thithang ga nai ngachera thima ni ga bo apulen bo sabi tong pro ga bo sabi thi tong pro no bin bo sa thikyam borken tawo nung bai siklang sa hamsa tong kha ngam bore kai nung no thang ga ke ka ang no go hai me ya ko long kai iko ang yang ma songo sabo sarukliya kobi kokta kobi kok no sake batam no na kirwoi ang mas ka cha hai tong hona kono bobai phone bai simi kok sauta hai pana nang tawa na dia sa ang yang nok ni ro sa
direct bo saru ke angkai tam ka sanai one so koi nai gina nai ang bon saka angka da kong so angkai ang sate manke tongte ma song no yang kok kitare manke sawoi amte se le ma nai Saka. manke kajak jak se opore kajagai ko angka ma song bo angka apro angka ante rokha bahai chalan cha nai hepno nini sata so ma bo gang haikono kaja ja phono bokhase kahamung na nango jokhon naha kaba bobo kapal manke kapal birman man mang ma tongo ta wang ya kar kai nai konta sa boji naha kata Tasha angkai nang mas kasi pore nim berebe kaham kok sanai no nar phakya. Ngam pore. ga naharai ko tong la kyang ga tong Koi bos rong ha tong lemani kai haba hakai. amte Milit kaham tong lemani. ko pulan chimi pura 1.5 bosor hairo kung khana Dong 1.5 bosor choli tong hata purbo heda. ga tong laimang kai salcha kai masong na kai resana nai kok sur hokata manke salanya phaji samaje kanai ta ayang na masang ta pin masong na ga sahamo pore angkai phagyang ga phayai angbo yang nok ti sai jong pai me ko angkai paisogoi ako nok paisogoi ako kisa mane kaham ka kajak laisina nai hinka angkai yang masong kai to kanyen ni nong kai ko salaya koi thangka thangma pore angkai bohono sangla kari boroba mane ro wasu toi mangala ba dabi ro wasu rimi ya hansau ka ang to bono kono sanja ani khupring ka dara Ini sari. ani khupring ka bono bai to sanja kon bo sanja dabi ko thop to sanja angkai yang masong hono sasong le bahai sangbo kari borong no angkai sasong le bahai kai mana pa angkai kene kene mil la eka lena nai saka Ga pertama ka burin phajingo. Gor gosika. kai berani phajingo ko gosika 40,000 rang rohna nita rang simi 40,000 hadar sunai Nama banyo rang banyo kanya bornani yang milui menes khajinai jana par khajinai. ate nai beri simi 40,000 gosika angkai yang go babu bangka naro rohma ya kai ang ani besana ang kai na nai ka yang babu bangkai abun jag lo kai beri hino engko asungla asa rang beri mangla ang ta kajak maya nampura engkai nang dara nai ba ayang masong se engko khane bile nai Okay. engkai beri hino ta ang mane ro toi me kai ang kajak ya mane ro ang tuna nanggo khali kajak la sinai nai no engkai ang kata angkai sini yang rogo bo bui salai wa antei toi ton pai kai balogoi thangkai garan rogo sajago Musanya ni dia. masangya kajak sidi rogo ga da kong nang ga ta tam khane samane ang nogo thang tongoi na ni hinta bo ga nogo thangai ko kajang na puro phainyai kai salta solcho bere thang phainyai ni hino da ko amte phono sauna amte phon khaiga de nai amka kamoni ya lo khai ko botong kha toi arai mas hai rok tong kha noko gang bo ko thang tong da mane khai thango phayong tong da bo haya pona kai sakango ngon dina bisi ko 1 tarik da 31 tarik 31 tarik piknik thangani angbon soka ngai somani bosao angri paya khai thangya hansau Okay. ngai bo je sanmani angri tong bono ngai tawana thangai bonari bo je sanmani rekha ngai ru ya koi nogo haya koi tala thangan la nai mane da kong jora haya to ta sau ga dino shonibar kalayo ngai go no wana bodong no godong ang thangmang laka adino sob shonibar ta sang imang hambian no tong tei ko torok ma so ngai non ang thangna na se
ang nono repai ro tamne thangi tongnani nai angka angpono angkai ayang masongbo hontongpo anti hinai soniba angkai emang rokwa haime nogo angkai thangi fontong sutong sa angkai da kong nai ang olokha jas phunong tongoi na nai ang sa mane he ko singyang nai dara songban thangka angkai haiya koi miani horong kai iko kothonang hata mia horo ang bono call khlai ken to dara no call khlai mani waiting mang angkai phone rom di angkai borom yang angkai kono kok lam kore chai ko angkai phone rom di nei message bo khai ke angkai message bo block khai ro ga call khai mani number bo block khai ro angkai ang khai bono babun number bo khai kya babun number bo khai mani joto se block khai ro angkai ang horni afro 11:30 baji kata angkai horni 11:30 baji bo angkai ang thangka horni bising thangka ang risk na uja lama Binorga. ha Binogo. Okay. ga thangma ya golo ga thangai masang bo kiri jaka masang ta asa hor kuthuk tambong tong khina mai Okay. ga thangai bongni hasam ki ha chogla bong no ga hasam ka ya ka ang sarapsa sabai koksa nai khana sum na yang kai kuno afrika toni khana ta phone kai ang thangai sosai ka bana call khayo sakang ang bong no so ga ka bokha no thango na saimi ya ga bana call khayo ong kai ring ha kya ni rong kai bok khana no ang bong or kisa khana sum tong khela ong kai bok khana ya koi toni khang ka toni boi ang bo doga khulok de nei mana sosaka bana sosa mani ka bo thuja khai ke tong ga bo thuja khai ke tong goi roja khaklo boi ang be angko doga besate na hatong mani phone sim khlogo ga sim khlogo sim khukya ga mana doga khlog de ma bo doi khlog ya ga phone rok che bo chala bai thung ma rok jotno dila khai be kya ga phur se ma bo doga khlog ro khai Ini kok tinggal buma seman utama kokta. Ani kok teng ke kisah sonya hotong ta. Mane alka chala beto kok sama nih. Okay. Pore ketam ka dok luma pore. Ga dok khloga koi ang bona horni bising tham bala joli we akoi tamne phondom bia. Tamne dok doi khloga nai nung ba no taw su kol khai tong mule amda nang thuja khai ge tong tamung khasana nin ko ba mar tamung khasana ang bon thaw ro phungsa re kata Ampre. Angkai po ang keba ja kok saba so angkai phun tu di nei ka angkai phun nai mene sim sokok jak angkai sim de ri de maria anasa bo si han si sigero tam nen sim khulok na ang hai ni ba nai sim ro to kar kha angkai kar ma ya ko pa no ko thane tangai hai no ko thane antimang han no angkai ma bai han ka tam nen nang nó có thanh to asa khorti pura haime ne này bokha ta poti thana sa này kata ma gamoni yak lo ang pongro adin horon thui he kya gai thomani yak lo phungai akoi boy ang bon kata nang ba ang tai keri kya apana na sal cham mu ma khona này Kan na bin thui febro ba ba thui pa na bin nok ni ke ba manai dara ba hero ba. apa bongoro chuki mane kha nok kai sabla kai ajagan ma thota boban thukang Gapro ga bokun de simro da ya nang boy kok samro ya. Ahoro he chalia ang ba simo da ya. ga simre di maria kang rutu khang ga rutu goi kar khang ga rutu goi kar oi namar ka samang kha mane kha namar sinia Oni simang ka. rutu goi ang rutu masa rutu goi simang kha kai namar sinia ka samang kha kai logi nang phun khai ka oborong ta kai phun khai ma yak lo
call ti sali yang ka phungai ti sawana nai mane ta sa khaye na call nai thoka ba thu ya koi phungai kha phungai ye ko sim sabai ra kata je sim ko aboni pore khai sim sabai ma pore khai ang bo wala kha ga bana mai cha de ang nang ba nya ka jago tamna ase tension tong rokno o tan din phunga ba nang na ko thang de kai tam nang no thang tong san nang bo hum de ka gang ka jang na phoro ya sang tai thang le ya no kai ma bai bo hum ka nang nin pa sai na ko se thang do kya ba thani thang na tong si de ne ka ga bo ko si ya tam nang thang tong ne ang ka jang na phoro ya sa tai thang ya ne no gan na ai se tong go ta ka tam thang ya han sau gang phon talang thang nai ne phon ba ani no nin phon ti tong go ang bono ra kata kai ang phon talang thanai hin so sa katang ga tam phon talang kalang ne no kai nang phon talang hang tai nang ka ka chi kya ro khon nono sagata ba kya ngam por ka ang bono ka sa ko kha man ka sanya hok khanya ba ga cha nang sim da chala ham jang man ba an ka bari kari je ba ang nong ni para ni bari ba nya ka ja phono ga na ne ang bono hang ka ga la khai ang bin bo khong ni ko ka ta ba ga se abos bono han cha ne yo okay am de mane ka ja de ta nang sa ba ka ja man no tong che ang le an chala nin thek nai thok rang bo ga nang ang le pra rang ga nang ko so ga chai ne yan de ro no bode mane nono sagata ang le ni se bode bana thok chala ka mane rang ga nang so ni ham te ja ka an chala ba sta nin thek nai thok go rang bo ga nang nei sak sau ba no ka am de sau ol kha ta jol le dang no han che sau ro khon sau ta ka amun samaya ga la bo no ham jang khai ham jang ma se mi te ba rang bu nang wo sau ga ba no sakang wa rang san ma tong wo ko sakang mane homon sakang wa salja rang san ma tong wo am besar san ma ba abo ko 1500 sano ga nang rekha kai he bo khanai suja khanya ni nai rang sano no kai ang pon tam ne bo khanai suja khanne bini bo machine tong thango kai sakang go sang bona wa sa khai ra ka pithi pai ya koi khai ra ka sakang go dong gam por tang mo sare nang bo rang san por nang rekha na riya he re liya dom pore ga re yang gai ba phron chimino ko amti he na ta rang ma yang gai nge tabu nang je aba hi boy wala ke botno saka nin se rang kanang chala na thok ma no he de ba om pore tamung kha no tam khai ka kha ko amti khemang nang mo to no go thang na he de ba om pore phungni 10 ta angkha amti khemang ko bang le mang phungni 10 ta angkha gan 10 ta ma pore ang phai pai kheta ania om pore dai ko ang phai ko mia na aba kai mia phaya koi bo anu sai ro kol lok ta khai sidi ai ro kana man te kun kar ki hama kora call message ta kha de kun kar kya na sai ro ta